Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, ass-agi-ni ay yawin umi kerhen warraw-is chou-fleur. Ad t-id-nini s zzux, wellah ar t-id-iniɣ chiflur ɣef iman-iw. Win umi kerhen warraw-is chiflur, ad yi-d-itbeɛ ad d-nexdem la recette-agi. Neɣ Rebbi ma lhant tigi. Dagini di tazwara ad xedmeɣ ciṭ n la sauce. Dagi ṭṭfeɣ le poulet, teẓram dagini, la sauce-agini tzemrem ad s-txedmem ciṭuḥ, l'essentiel ad tiẓid la sauce-nni. Akkagini. Dagini ṭṭfeɣ tibṣelt, rriɣ-tt teqla, akked d lmurṣu-yagini n le poulet. Xedmeɣ-as le curry, le curcuma, gingembre, ciṭ ifelfel aberkan, lemleḥ. D ayagini s-rriɣ, rniɣ-as ticcert, ǧǧiɣ-t akkagi yeqla yerkulli, dagi xedmeɣ-as ifer n rrend, rniɣ-as azemmur, mi yeqla yakk akkenni, dagini rniɣ-as lḥeqq kan akkagi ufenǧal amecṭuḥ n lkas n waman, d ayagini, bac akken kan, s wayen kan s wacu ad d-yewwi le poulet-ihenna. Dagini chiflur-inu, rriɣ-t ifuṛ-d, xedmeɣ-as kan lmelḥ, rniɣ-as ticcert, dagi ay axir rret-tt ad ifuṛ. Mi ara yili terram-t ad ifuṛ, mi t-id-tekksem, xedmet taseksut-nni, ǧǧet-tt ad tudum, bac akken ur d-ittawi ara aman chiflur-nni. Dagini après acu xedmeɣ? Mi twalam-id amek i t-kraziɣ arkulli, dagini xedmeɣ-as, ṭṭfeɣ-d le poulet, rniɣ-d les épices-nni xedmeɣ akkenni i la sauce-nni. Xedmeɣ-as lmeɛdnus, xedmeɣ-as ciṭuḥ n lmelḥ, bien sûr. Rniɣ-as, acu akkenni, xedmeɣ-as ticcert. Voilà, rniɣ-as, isem-is, semḥet-iyi, taɣenǧawt n wudi. Taɣenǧawt n wudi, xedmet-as udi, bac akkenni lhunt, ttilisint daxel mi ara wwent. Dagini twalam-iyi-d amek i tent-xedmeɣ, ṭṭfeɣ lefrumaj, farsiɣ-tent akkagi s lefrumaj. Rniɣ-as, dagi mi hwa xedmet-tent d timdewwarin, mi hwa xedmet-tent akka d timdewwarin, akken i wen-ihwa. Sɛeddaɣ-t di la chapelure kan. Ma tɛeddem akken di la chapelure, jamais, grand jamais, a wen-d-yawi zzit. Walit amek i d-iffeɣ. Ma nniɣ-awen itteffeɣ-d d ttewḥid, itteffeɣ-d d ttewḥid. Jemɛet-tt i Remḍan-agi, dagi ddmeɣ-d le poulet-nni diɣ, rriɣ-t iqla-d ciṭuḥ, bac akken kan ad d-itḥemmer, bac ad yuɣal d azeggaɣ, i d-nnim diɣ teqqareḍ d-itḥemmer-d. Dagini, walit après. Walit dagini amek i t-id-présentiɣ, ani qliɣ-as-d lbaṭaṭa akkagi d timdewwrin, serseɣ-tent akk akkagini, ma nniɣ-awen d ttewḥid kan d ayagi.